Leiset chunga ocha um pen tah le, mi nunnom pen tah le, mi hampha pen ho chu koi ho ham iti. Achan khamkham chunga, anei khamkham chunga kipah tah in kho mang thei ho ahiuvin ahi. Alangkhat a ada pen le, hinom lou pen ho koi ho ham iti a le, cheng 1 anei a le cheng 2 hol, 10 anei a le 20 hol. Ahilou le 2000 anei a le 3000 hol. Ahilouva ahile, hitia nitin hinkho a kilosetna dima, ama nei chunga lung-oi lou, aloi le pai, sil le chen chunga niseh a thangsetna le, ahilou le kilosetna hinkho mang ho ahiuvin ahi. Mihem khat in chan chunga lung-oina ahin nei tenga ahi a le, angaichat toh adei alheh khen thei in ahi. Ani channa chu ipi ham iti le, hiche leiset thil le lo nei le gou, sum le pai, hao le vai, ahilou le melhoi le melhoi lou hin, melhoina ahin, kipana aumpoi ti jong hekhen thei in ahi. Aman ahetkhen thei, ihetkhen thei chu ipi ham iti a le, kipana le thanopna le lung-oina hi ilungthima hung kon ahi bou ti ahedoh thei uvin ahi. Chuteng le Jesu neite lamdanna chu lasempan asei chu ipi ham iti a, chan chunga lung-oi hi ahi atin ahi. Nachan chunga nalung-oi lou a, akhatna pena Pathen douna chonsetna ahi. Ajeh chu tua nadinmun, tua nachan hi accident a nachan ahipoi. Pathen in nachan dinga lom, Pathen in nagotpeh a nachan ahi. Nathao val, ahilou nagon val, ahilou le insung genthei a napen, ahilou le namitmo a ahi a jongle, hiche Pathen nangma dinga agon ahi. Hijeh chun nalung alhai louva ahi a le Pathen douna nahi kha ding. Ani channa chun nang le nang nadouna a chon ahi. Ajeh chu nanei khamkham, nabol thei khamkham, nasah thei khamkham, napeh thei khamkham chunga chu nalung alhai louva ahi a le, nang le nang kidou nahi. Nang le nang nakidou uva le itin ama jongle naloi le pai nung naphah jou lou ding ahi. Chuteng le athum channa chu ipi ham iti a le, iheng ikom gei in atongkha in ahi. Nang nakiloset jeh a chun na insung mi khat lungmong sel, lhamong sel a um jing kha jong chu, nang jeh a chu lungmong lhamong a um thei lou. Chuteng le nang jeh a chu ichan gei ham khat a ahinkho hi akisuh genthei thei. Hijeh chun nakilosetna le, ahilou nachan chunga nalung-oi louna chu nang seh seh natoh kha ahipoi. Nakom navel, naheng nakom gei a atoh kha ahi. Chan chunga lung-oi ding kiti hi ahah mama jeng in, ahinla hiche nabol louva ahile nang le nang nahinkho lhumkei a genthei tah le hinkho nomlou tah a naman ding ahi. Ajeh chu Bible in jong asei in ahi. Hichun point li, ipi dinga chan chunga ilung-oi ding u ham ti point li ana ve le. Akhatna pena chu ipi ham iti a le, Pathen in chan chunga lung-oi dinga thu eipeh u ahi. Hebrew bung 13 chang 5na chu ipi sei em itile, sum ngailut lungpha hih hel un, naneisun uva chun lunglhai un. Ajeh chu ama chan keiman nangma itin ama jongle lha ponge, changlhang changlha ponge ati. Hijeh chun hiche laiya sum ngailut lungpha hih hel un, naneisun un lunglhai un ati. Hijeh chun ineisun a lunglhai, chuteng le Pathen thangvah angai. Ajeh chu Timothy bung 6 chang 10 chun ipi sei em, ajeh chu sum ngailut hi setna jouse bul ahi. Hichu mu ding kihabolna lama mi kimkhat tahsan a konin avah amang un, amaho le amaho lunghem tamtah in akisun jiuve ati. Hijeh chun Pathen in sum ngailutna lungpha hih hel un, ahinla nachan kham naneisun uva chun lunglhai uvin ati. Ajeh chu aman kadalhah lou le, ajeh chu ama chan keiman nangma itin ama lha ponge ati. Hijeh chun Pathen in asei ahi. Pathen thun eiseipeh ahi ve, chan chunga ilung-oi ding u ahi. Ani channa chun Pathen itahsanna photchenna ahi. Ajeh chu itahsan u chu ipi ham itile, leiset chunga imacha vangin, kol vangin aumpoi, iti nom uvin ahi. Ajeh chu ima jouse Pathen agontoh soh keiya, ihinkho, ihung penna bu sunga kona hung kijildoh a kona Pathen in nang le kei dinga thilgot anei soh kei. Gentheina jong agongin, chuteng le kipana jong agongin, hahsatna jong agongin, hiche ho jouse abancha ahin thoh ahi. Hijeh chun ithohpa Pathen a kona hung kon ahi ti hi nang le kei itahsan jeh a ilunglhai ding ahi. Athum channa in chan chunga ilung-oi tenga ihinkho hi ahoijo le aphajo in eimansah thei uvin ahi. Mihem khat in chan chunga alung ahung oi tenga ahi a le, agentheina, ahilouva le athohgimna chu thilpha in aheidoh thei in ahi. Miching Borov chun ipi asei em itile, Pathen miho hin agentheinau joh in, ahaonau sangin agentheinau joh in thilpha aha mudoh, chuteng le Pathen loupina jong aha mudoh joh ahi. Hijeh chun kaseipeh nom chu, leiset chunga hi genthei ding nakichatna, losam ding nakichatna, mitmo ding nakichatna ahile Pathen loupina namu lou ding, chuteng le kipana jong namu lou ding. Hijeh chun hiti tobang natoh pet na chun kipah tah in hinkho mang in, nachan chunga chun lung-oi. Ajeh chu Pathen nangma dingin thilgon loupi tah anei. Hiche nikho kho namu theina dinga tuni nikho a Pathen in nagot ahi. Ali channa, chan chunga ipi dinga ilung oi ding ham? Hiche chan chunga Pathen eini nang le kei in Pathen lung ihol jin, Pathen lunglhai theina ding in thil tampi bol in, agenthei avaicha ikithopin, ahilou le soma khat ipin, ahilou le houin ikai in, ahilou le taona mangin Bible isim in ahi. Hiche ho jouse chu Pathen lung iholna abol ahi. Ahinla, khatvei kom le insung in gentheina ahung lhung in, tahsa dammo veisetna ahung lhung in, ahilouva le insunga lolhamna ahung lhung in ahi. Hiche ho jouse hi Pathen thilbol ahi, tia ikisan tenga ahi a le, Pathen lunglhai cheh ji ahi. Hiche chun chan chunga ilung u ahi, Pathen dihtah a ihon. Chuteng le Pathen khut a ikipehlutna, Pathen thilbol ho jouse chu Amen itina ahi, inopna, ivetsahna ahi. Achaina keiyin hiche hi chan chunga lung u hi Bible toh akitoh in ahi. First Timothy bung 6 chang 7 chang 8 chun ipi asei em? Ajeh chu eihon vannoiya hin imacha ihin polut pouve. Chule hichea kona jong imacha ipohdoh thei dingu ahipoi. Chang 8. Ahinla eihon an neh chule nihchen ponsil inei uleh, hichea chu lunglhai jeng dingu ahi. Ilunglhai jeng dingu ahi. Hichun eihon leiset a hin imacha ihin polut pouve. Tunia nanei jong chu Pathen in nachinsah ahibouve, eichinsah ahibouve. Tunia ahao avai, ahao ho jong achinsah u ahibouvin ahi. Hichun ithi teng uva le kichai jeng ding ahi. Hichun ipi dinga ilunglhai ding ham, nihchen ponsil inei uva ahi a le, hichea chu ilunglhai jeng dingu ahi. Hiche Pathen thun eithilnau ahi. Achaina kei geiya nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin. Tuni chan geiya chan chunga nalung oi theilou laiya ahile, hoitah a nana gel phat dingin temna kahin nei in ahi. Channel a dinga athah nahile lungset tah in subscribe nahin bolpeh in lang, chuteng le hiche video jong hi naloi napai koma share nahin bolpeh a, chuteng le like, comment jong nahin bolpeh ding kahung taovin.